tere hommikust või õhtust või lõunat. Tere. Videos on naljakas öelda kogu aeg siit, et hommik, lõuna, õhtu, aga tegelikult nagu, kes vaatab seda vast väga ei, seda, ei koti seda, väga. Seda... Tema võib vaadata õhtul ja tegelikult on meil hommik. Kuule vaata, kaks ilusat autot seisavad kõrvuti. Mis sa arvad, kumb kiirem on? Kuule sellel, tegelikult on sama palju jõudu kambis. Ongi sama palju jõudu. Ja tagaveolised ka mõlemad. Peaks joonele panema äkki või? Ma ei tea, noh. Noh, see on kergem lihtsalt, see võidab ikka. Hakkab pihta jälle. Aga Audi S4 on tõstuku peale aetud, seda episoodi filmitakse, seda on siin filmitud juba, ma ei tea, lühikes ajaga hästi palju. Martin keeras voolu välja, tundub, et täna drag race ei tule. See tuleb eraldi episoodis, see auto kohta. Sementi, ja ma panin enne aasta raskus sinna, aga hästi, see on veel ära kivistunud. Mul auto on raskemaks läinud hoopis. M5 on ikka veel müüja. Martin, mis täna hind on? 23 000, tulge järgi. Kiiresti on vaja, me oleme Saksa ja meil on vaja kõik rahaks teha. Karelil on passat oksjonil ja ma ei tea, kui M viib ka keegi 7 tonni eest ära, siis kõik müügiks. Ja Martin müüs isegi Rekstrima. Jah, kui me oleme niimoodi teinud puhastustööd teinud, et saaks Saksast mingit pillid tuua. Ja meil istub see uus tiimiliige seal. Ta vahepeal ajas veel nulli abeme, ta oli juba peaaegu tagasi kasvanud. Ja nüüd on uuesti nullis. See on katse ajal praegu. Katse ajal. Kule, täna sul on esimene tööots, lähme, me näitame sulle, kuidas see käib, värk. Näe, sul on uus buss. Vaata, sul ei saa enne seda suurt musta bussi anda, kui sa oled selle kooli eksami sellega ära teinud. Ja käruga. Et uuesti abem ette kasvatud. Jah, uuesti abem ette kasvatud, siis on kohal luad tagasi laksti. Aga tegelikult ka, meil on kuu aega vahetud, kui me pole koosanud üldse. Et ei ole, jah, sa olid seal kuskil Poolas. Korraid Kraaku ja vorsti tõid Martinile, mis on laivis lubas. Külm kapis on kus. Kus on vorst? Said kätte või? Kodus. Ma olen mingit vorst on. Kodus või? Iga hommiku paneb tükikese saja peale juba. Toob sulle selle kile ainult või? Jah. Kuidas me siis kolmekes järgpressime? No lähmegi kolmekesi, Flansitis on kolm kohta, täna on siuke säästuvärk, lähme siis tegelikult kulbiloo trenni. Ainuke võimalus on trenni teha, näe, 1, 2, 3 mistet on. Keegi saab tegelikult traksida kinni tõmmata seal ka taga veeta aega, mina või? See on võibolla turvalisem isegi. Võibolla. No aga ma ei tea, lööme bussil hääled sisse, nagu nii on vaja terminalis kütust võtta, lõuna on tegelikult, lähme ja sööme kõhu täis. Ja lähme kulbilohku teele, sellepärast see meie jooksu teisi otsas. Juba. Elva külje ajal seal 200 km üle 2 tunni sõite, keset nädalat, päris rõvem enne trenni. Aga see on ainuke võimalus enne võistlusi, kui trenni seal teha saab. See on selline tunne, aga tagapeliseks mine peale. No põhimõtteliselt, nagu elutrip tuleb, jah? Jah. Yeah. No ta on nüüd andnud, et suure bussiga ära harjunud, nüüd peab väiksega ka natuke harjuma. Elu on karm, mis teha? Roniga peale, kes sõidab? Väiksel bussi said uued rehvid alla, aga... Jah, Arki juures panime uued rehvid, jah? Aga need on need all season. Aga turbo teeb sellest imelik väelt, et võibolla siin hoiaka ära sõnuma, aga... Aga jõuagi sinna. Eks sinna jõuame. Viskame need paperikivi käärid, kes sõidab bussiga. Noh, 1, 2, 3. Kuidas see käib kolmekesi? Me mõlemad kaotsime, tema võitis. Et sa sõidad või? Et ma ei sõida. Võitu sõida. Tema ei sõida, me peame veel tegema. 1, 2, 3. Ja uuesti. 1, 2, 3. Mina sõidan või? No väga hea, ma seda kivi paper käär mängu ei ostida, aga davai, juppa rooli ja järgmine peatusterminal. No, kõik sõita nüüd. Palju siia bussi kütust läheb? Alla 100. See on nagu köhimine siin nüüd. Tilgutamine. Sa ei saa seda kalongat lahtigi väötida. Selle suure kalonga hakkab üle ajama kohe. Vahutama. Et vahelduseks on ikkagi hea sõita ka väikeste aparaatidega, siis ei olegi nii hirmus. Et kui Martin tuleks ka trenni tegema, siis läheks suure bussiga ilmselt. Ma kulbiloku ei tule praegu. Ta ei tule, jah. Martin ei taha kulbilous sõita. Tegelikult ei saa, ei või ka. Ei või ka vist, jah. Seal on turvakaare ja mingi reegel on mingi asi. Ma ise olen süüdi ka selles reeglis natuke. Saitsid selle reeglina kaasa. No nii, aga panen paagi täis ja lähme vaatame süüa sees siis. Kule, ma vaatan, et siin on veel üks vaja pakkumine. Kuule, selle auto pidi endale saama võita juh keegi. Võin sellega kulbilost sõita. Sellega või? Vaatake ilus disain, särki, värki. Uhke värke. Ja laivis rääkisime ka sellest loosist. Ja vägev, no. Ostate 50 eest, registreerid tšeki ja siis saad üks auto. See on siukse Tallinna esindusse välja toodud, aga lähme vaatame, mida head paremat siin süüa pakutakse. Sellepärast, et terminalis on ka olemas siuke... Mis see on? Restoraan või? Kogupere restoraan või? Mis täna menüüs on? Porsche või? Läheb suppe. Grillid, et seal ja paneerid, et kõlema, palogu meesegast.
No Martin, mis unistad? Ma ei tea, paistab päris äge. Mingi sportvärk on ikka reis. No aga tõmba uksed lahti, vaata, kus see taga lahti, äkki lahti jäätida. Ongi või? Kuule, vägev värke! Eda, kui sisse tõi? No miks see või, kui uksed lahti on, miks ei või sisse istuda? Kuidas oleks juksed pilliga sõita? 7700 on ees. 7700 või? Mul on tõnud, keegi on unustanud selle siia või? No see on kiiles. See on kiiles või? Äkki võti peal. Ma äkki jääb käigu ka, vaata. Mis asja? Kuule, äkki see ongi mõeldud niimoodi, et iga üks võtta kui tahab, aga keegi pole julgenud. Mis sa arvad, Pandeeras? Ma sõidan sellega minema. Ei, aga miks me ei või minema sellega? Vahet ka ole. No aga küll nad helistavad ju. Nad on enne helistanud, kui mingi jama on. Nad on harjunud sellega. No aga kuule, Pandeeras. Ei, oot, saab bussiga sõitma. Jah. Vampiira ja mehed keerad jälle mingit jama. Varastavad kütust või sõidavad autoga minema? Varastame autoga. Me anname loosi hetkeks tagasi, ma arvan. Ei ole hullu. Ma arvan küll, et me ei sõida kulbilohku selle bussi kolme kesi. Kuule, laename korraks. Kus võtmed võitlu on? See on kiiles, jah? No ma ei tea, no. Lähme sõidame selle terminaali autoga kulbilohku ju, siis viime neile kodule, lähemale selle. Äkki on vaja, no. See on ju peaga Tartumaal, kus päritanud. Ta on valesti linna auto lihtsalt kogemata. Nii, kus... Pandeeras tuleb üksi, ta teeb seda jõppe sõitu. Kust me minema peame? Ma ei tea, kulbilohku lähme, me peame nüüd Tartu poole sõitma. Ikka lähme Jüri ringi peale. Ikka lähme Jüri ringi peale, jah? Vaatame, kas Jüri ringile revi kiisema saab selle pilliga või? Kütsi on ikka või? Aga turame võib-olla. Kütsi natuke on. Sinna küll saab, ma võin öelda. Sinna saab või? Teeme ju tankla näile ka siis. Kuule, aga kus selle autoga tõmbad külma arve? Mis siis saab? Ma ei tea. Mingi termin oli kirjandes, auto võttis kütust, aga läks... Läks maksmata minema. Kas see on nii oma või? Jah, jah, on, saad ka arve ja raamatu pidamisse. Ma ei tea, võib-olla läheb läbi nüüd. I20N. N, sportmudel. Jaa, vaata, siin nupud on N-id on siin rooli peal. Tavarisi, see on see nagu Boltist laenad ja siis läheb eriti kurjaks. See nagu Need for Speed näitab seal igast asja. Ja siit saab veel eraldi. Saad sõike keskmise kurja panna ja siit saab keega selle. Kõige kurjama panna või? Kui mingi Porsche jälitab. Kuule, see on rooli soendus isegi. On või? Porsche tab naa taga tulesid vist. Ma veel harjun. Harjud veel või? No jah, manuaal. Kuus käiku. Kõrvad käigud võitavad mulle parem kui M5L. Niimoodi head reklaami teed sinna. Kuule, aga ma vaatan, kas mappis saab sisse panna kulbilohu või? Kärkna, peakontor on sisse pannud hoopis. Ja Audrus on ka käidud. Audrus on ka käidud, tundub. Poisid, poisid, millega hakkama siin olete saanud? Nii, Church, see on hääle seda ei ole või? Drive please kulbilohu racetrack. Õ-U-I. Ei paku kui... Kulla tükk pakub. See on nii popp auto, kas siin kaar seda Blade ei ole või? Seda Androidi või? Asja. Ma ei tea. Peaks ikka Hyundai's olema ju. Näed, 2 tundi, 260 km. Võib olla, siis kui sa võtad kaabli, mis kõik tähe. Läks. Setup. Hakkan autot näppima siin TVD-n, et mul on tee sisustatud. Aga lähme sinna siled osa peal ära ja siis vaatame edasi. Et Pärnu või see Peterburi maalte lõpp, ma ei tea mehed, millal korda teete. No siin juba see üks osa on nagu okei, aga... Natuke mingi väike lõik on tegemata. Oh, läks põl paremaks. Oota, siin saab custom neid ka teha. Custom enne. Custom end buttoni saad endal teha. Need on vaata kaks tükki. Saad lap timeri selle nupu alla panna hoopis, et kohe läheb. Ei tea, mis me keskmise küluks saame sellel autole. Kaamer on nii suur, et meil on peeglit. Kuule, Pandeeras on juba kadunud. Ei peagi rooli katsma. Kuule, Tesla mees, auto saab kurjaksu peale. Mis ta teeb siis? Hakkab pidurdama? Hakkab pidurdama, ma ei tea, saab Teslat sõita. Kuule, see retkas mööda sõitub. Et iga autaga ongi tegelikult hea võtta esindusest. Lähete top autosse, ütlete, et te tahate samasugust Hyundai saada. Ilmselt saate, isegi võibolla kui lähejal lähed, saate samada kleepsud isegi. Ja ütlete, et ta tahate ka ja Tartus või ma ei tea kus kohas. Äkki antakse. Ja siis põhimõtteliselt see 200 või 400 kilometrit sõitu edasi tagasi annab autost ütleme juhu kõige selgema bilding. Üldiselt mina olen ikkagi aru saanud. See, kui sa võtad linnas pooleks tunniks sealt esindusest, et ma teen mingit asja, see on siuke emotsioonisõitmine. Aga pikema sõiduga tuleb nagu päris nüansid auto puhul välja. Mis sa arvad? Räägid tõde.
räägin tõde. Ja sellepärast me põlvastused ka teeme igast autodega, siis see annab ka siuks hea pildi, sa näed mingit osad autode puhul tulevad jumal imelikud asjad välja, mida sa võib-olla tavakasutusega või nagu esmamuljel ei näe seda, aga pikema kasutusega saad aru, et miks see nii imelikult tehtud on. Elulised mured ja võib-olla mingid asjad siis sobi sulle. Taigus kihutab. Noor mees kihutab. Me sõidame tegelikult palju ka siis. Kuues käik 102. Kus tembid on korras või? Tundub nii. Leidsime siit igasuguseid huvitavaid asju, aga väiksid lapsed, mänguasja leidsime. Vaata, mis siin saab kõik teha. See on iga mehe unistus siin. Nii, fokuseeri välja. Kõike saab näppida, kõike saab keerata sporti, teha oma custom neid asju. Kee jõudu näitab. Vajuta, tuleb keed või tule. Aga sa tahad küll küljele teha. Niimoodi on raske filmida, ära javareist. Piduriga saab teha keed, kiirendusega ei saa kuvenda käigu. Püü peal tõmba, ära autod, aga ära hakki ebima. Kannad maha ka selle võidu auto veel pärast siin. Mis siis saab? Pool keed tuli. No vägev. Mis veel oli? See oli pull, näitme seda. Siin saad vaadata, kuidas tagumised autod sul jälitavad. Ja ringraja peale näha. Ma olegi näinud, et kõigil autod laguraduskaamera niimoodi aktiveerida saab. Päris pull värki. Mis me veel leidsime? CarPlay on ka siin auto oma, tegelikult saab veisi panna juhtmega, meil pole ühtegi juhet kasas. Vaatame, sõidab mööda ja vaatame seda transitit sealt. Teistmoodi või? No vaa sõida. Florit. Nii, näed. Transit on siin. Revitame kussi jõile. Ja nüüd on transit seal. Kuredi pisikeseks läks see transit. Peeglist tundub nagu suurauto ikka. Jah. No võt, siuksed vigureid oleme siin selgeks õppinud. Eks vaatame, teeme kulbiloo rajal ka paar kiirajat või mis ta suudab. Jah, ikka teeme. Oota, ja siin oli mingi see märk oli ka, mis sa leidsid selle. Kus sa leidsid selle? Mis märk? Mingi seadetelt. See, et kus need olid? Ma ei mäleta. Näe, siin saab panna seda... See. Road sign. Et kui tuleb see märk ja auto selle tuvastab, siis ta paneb ise selle sportmoodi peale või? Päris geniaalne või? Jaa, tal on liiklusmärgi tuvastus, kohe kütab mulle siin vaata kiiruseid. Jaa, selgelt neid ütleme. Liiklusmärgi tuvastus, jah. Ja kui ongi nüüd tuleb see märk, me ootame seda, siis läheb ise sportmoodi. Shift lighti saad muuta siin. Launch kontrolli, seda RPM. Palju läheb. Paneme RPM launchi. 5 tonni, activate. Ei saa sõidu ja launchi teha. Ja see, et nelja pollid või on default või. Meil on ikka rohkem vaja. No võt, tsiuke pull järk, navi, map. Kas me oleme toonud auto teise tanklasse, siis jätame siia lasu minema sellega või? Jaa. Kule enam, nüüd me mahume kolmeks ära küll transitis. Jaa, et vaid jälle jääb siia. Noh, täitsa sõidetav autona. Ei ole paha, noh, niimoodi tasuta saadud. Ja kes teie tahate endale samasugust autot tasuta saada, siis tegelikult on täiesti võimalus olemas. Tulla, käia, vähekti ei ole, millises terminali tanklas ja osta 50 euro väärtuses asju. See võib olla siis kütust natuke, lähed ostad hamburgeri ja lähed ostad veel head paremat. Ja saad tšeki ja siis see tšeki pead ära registreerima kodulehel. Ja seal pead olema mingi vist programmi liige pead ka olema või? Selle nagu terminali, selle usaldusprogramm või mis nad kutsuvad seda? Klient pead olema. Klient pead olema nii-öelda. Klientiks registreerima nii-öelda. Klientiks registreerima ja siis loositakse 10 finalisti. Veel on kohti. Kaks kohti peaks olema, kui me video välja vist tuleb veel. Ja siis Paide rallil lähed koha peale, loositakse auto välja. Sellised lood on. Sa pidid ka Paide rallil minema. Ma pidin ka Paide rallil minema, jah. Martin hakkab stooritama. Tegelikult neid autosid on kaks. Et tegelikult inimene saab ikkagi puhta värske pilli, et see ei ole see, mille me pätsasime ja millega kõik on sõitnud, vaid ikkagi saab siukse väiksema läbisõiduga, millel on 1000 kilometrit eesist. Aga mis teeme, võtame ka 50 euro eest kamba peale, saab kokku midagi või? Ikka. Et siis saame ühe tšeki jälle registreerida või? Ah. Kuule aga Martin, sa küsi letist, kas selle autoga tasuta kütust saab. Mul on uus autojuht. Panderas. Mis nüüd näed, bussirallist ära või?
Martinas tuli ja ütles, et mine proovi ka. Proovi või? Kuule, kas mul ka lõpus proovida lastakse või? Mulle just vaatan, et siin on ilusad kurvilised teed, et tahaks isegi proovida. Su mänguadi on seal karu peale. Ah, thanks. Et ma see, mulle sellega sõita. Selle pätsatud autoga jäta mulle sõita või? Või selle paneme sinu viimaselt, kes tagasi viib vaata. Ah. Kogu selle süüa omale. Ja mind panete tanki, et ma pean tagasi viima või? No siis viime, kui kütus otsa saab Tallinnasse, vist kurrat napilt läheb. Napikaks läheb. Eko tegema. Eko, hea, tükko režiim on vähemalt. Kulbiloot saab sõita kahtegi pidi tegelikult. Saabki niimoodi minna siit shortcutki läbi Põltsama. Päris käänuline tee on. Ma arvan, et Käru ja bussiga Martinil ei ole lihtsam sõita siit. Teine võimalus oleks Tartusse sõita ja sealt Elva peale keerata. Vist on lihtsam isegi. Lihtsam, aga tuleb natuke ringi vist sealt ka. Ja. Ajaliselt, aga sa ei saa siin kiiresti sõita vaata, isegi selle väikse autoga. Siin on neid 50 alasid nii palju. Trend on täis seiklusi, siin kõigil juhtub midagi. Üks mees käis seinas, tähendab Vaga Kaagi auto käis seinas, aga ma ei tea, kes sõitis, kit sõitis. Ja Sallu pani ka hüpet siin, nüüd koristatakse rada, mulda on kõik kohad täis. Ma olen ka saanud sõik, ma ei tea, 10+ ringi. Rada meelde tuletatud, täitsa okei on, aga kuradi kiire on. Eelmine kord ei olnud nii kiire, sellepärast märk oli ja kuivaga see rada on ikka kiire ja paar kohta vajab harjutamist veel, et saaks sõita ka nagu nii-öelda täiega, aga hirm on, et välja läheb, aga tegelikult see on üles alla ja auto mäest üles haagib, aga ta haagib üles mineku peal, kui ta üleval nõlva peal, siis enam ei haagi, et see trikki värk on. Kõrval sõitu saab? No saab ikka, selle autoga teeme ka kõrval sõite. Martin, sulle täitsa täna. Pees platna, tasuta. Vaata, ma panen oja korra. Pane vee peale. Vaata, kui hea, siis autosin jahe kõnt puu. Saab iga ring teada, et kas rada on puhas. Ma teen sõida rada puhtaks praegu selle autoga, see ongi siuke peis ka. Ukse lahti võis. Vaata, ootanud tead ilusti. Kinni. Seal on suur auk, jah? Kus Sallu sõitis, seal on pehme vänge värk. Päris hea andesteer ja üle juhitavus tekib siin kurvis igal pool. Siin on hea
auto juhitavasti testida. No, krip on. Lase mu ratud ka maast õhku. Päris kergeks tõmbas. Ei, krip on, päris hea auto. Ma tulen näha korra ajal, vaata, kas tulevad ratud maast lahti. Auto. Jäi jällu, ärme täitsa ahneks ka jää. Muidu peame top autosse rooli tagasi viima pärast ja öeldakse, et ai poisid, poisid. Aga täitsa mahe on, jumala tihke taitlane, see on nagu tunned. Feedback on jumala hea tegelikult. Ma kõjutan ette, et Pärnus sellega läks jumala mahe lasta, aga sinna autoru rajale kahjuks me täna ei jõua. Vaatsime tehnilisi andmeid ka natuke. 1286 kilo tühi mass ja 1,6 turbo. 150 kilovatti esivedu kuuene manuaal. Nii et täitsa kõva hot hatch ja selles mõttes nelja uksega hot hatch. Praktiline, ütleme niimoodi. Ei ole kupe, no. Selles mõttes nagu ägedam. Vaatud kapoti jälle ka, ma pole sinna ka vaadanud. Turbo. Kus on turbo? Seal taga peidus kuskõige, ei näegi. Ketiga mootor. Ja hoolduskulud võib-olla väiksemad. Konditsioneer. See või? See peaks olema kõrgsuru pump. Kütus oma, läheb sinna mingi toru sisse, kuhugi allpool on. See on see, kurad, ja mingi vaanlase muundurma mingi asi sisse. Kule ma ei tea, no Hyundaidest nii palju midagi. Aga noh, kui sa selle uue auto võidad, ütleme, et palju sul asja siia kapoti jälle on. Peale seda, et sa seda klaasipesu vedeliku paned ja kontrollid võibolla õlivarrast, kui rinkale lähed ja kõik. Üle tehakse kõik esinduses ja nendele vist päris pikk garantii ka või? 5 aastat äkki või? Aga võibolla ma valetan, ma ei tea ka. Seda peate vaatama seal top auto kodulehe pealt. Kuus päev on, me oleme lahkunud Kulbiloost ja me oleme jõudnud Tallinna. Täna on neljapäev. Mis neljapäeviti toimub ülemistel? Martin, millal käisid viimati ülemistel neljapäeval? Ma olen läbi storyda näinud, et see on muutunud jälle mingiks jõhkraks festivaliks. Mina vast, ma arvan, 3 aastat küll jälle käinud, võibolla isegi rohkem. Ma vist ühe korra tegelikult käisin seal RS-iga kunagi, et sõitsime naljapärast läbi ja siis nägime kõiki vanasid tuttavaid. Okay. Ja nüüd me lähme selle terminaali autoga sinna. Kuidas rahvas huvitab, vaatab meid? Mis sa ütled kõigile, et mingi oske 50 eurist graami? Ja laseb akna alla ja karju. Oske 50 eest staffi terminalist ja siis... Te võite ise sellega siin ülemistel kruisida. Okei, ma juba näen, et seal on isegi järjekord ülemiste parkasse keeramisel ja igast Teslad ja värgid ja kõik jutud on seal. No, siin näeb igast põnevaid aparaate, ütleme nii. No. Ja ega, noh, me oleme edvistame ka, kui me oleme ise võtnud selle auto, siis miks mitte enne tagasi viimist teha ka natuke epotorillat siin ülemistel. Meil pole ühtegi sellest tänava autot, millega käia kuskil. Ei, tegelikult MV-ga võiks olla üks päev. No, jah, tegelikult ma mõtlesin ka sama asja. Paneks päikseprillid ette, siis aknud alla ja vaatame, kas sa ulatud käe maha panna või ulatud. Siin on laadija ka minu arust. Oleme laadijas. Siin on tõesti ummik, ei saa sisse keerata. Ma räägin, festival, täis festival. Täiest hull. Ongi ummik, kus ma lähed siis tagad poolt. Nagu proovi. Oleme teist poolt. Mootorratturid on siin. ATV-rit.
igavene mölne. Mida nad kõik teevad siin? No see on ikka teitsa umbes. Naised istud katusel. Rahvas ei mahu isegi ära katud, see järjest kõik vaatavad. Täitsa haige. No juba rehvi sõits on üleval. Juba teevad uli kaadi seal. Ongi nagu ulme, mingid poldi tõuksid on ka nüüd see tulemas. See nagu Tokio drift. Täiesti pekki siis siit on ummik sisse pesuda. Vanasti oli nagu autod, nüüd on juba poldi tõuksid ja kõik juhtud. No, kõik liikleb. Vanasti ikkagi mahtusid inimesed siia platsi peale ära ja ruumi ei ülegi. Kui siis täna siis niimoodi on, et ei mahu enam peale. No täitsa. Kus ülemiste parkla on nii väikseks jäänud, et peaks äkki mõtlema laienemise peale. Lennujaama ei ole vaja, kus see kokku lennujaama. Ei, no sinna saakski rajale, maandus rajale. Kuule, ma räägin, et tegelikult võiks ju kokku leppida, et ma ei tea, 3 korda aastas pannakse lennuväli kinni ja kõik see rahvas saab räägima minna see. No see oleks ka ajalis. Ma ütlen, nii kui nii lennufirmad streegivad kogu. Jah, nagu nii kõrti lenda. Tehki siis neljapäev lennuvaks päevaks ja tehki see träägipäev hoopis. Kõik saavad edasi tagasi, võinud kihutada edasi tagasi. Ja mõtle, kesklinna liikus olekski palju rahulikum võibolla. Aga ma olen täiesti hämmingus, mis siin toimub. Nii, sinine 3. Kus on sinised? Sinised on seal pool. See on taga pool, jah. 3 on seal, paistabki võtta. Kõne on šokis, jah? Kas sa oled šokis või? Mis siin toimub? Kütsi saab siit või? Kuule, sa hoiad juba ringi kinni kõigil siin teed. Ära, selle. Auto on soe ikka. Auto on ikka veel soe või? Ma ei tea, ei oska midagi teha. Siuke festival, vaatame sinna poole. Taga on ilus Tallinna kuma valgus. Ja me oleme ka näitusel tulnud. Auto, aga millega pärast on udune? Udune on või? See on see kaste hein hommikune. Hommik hakkab kätte tulema, jah? No vaikselt hakkab festival läbi saama, juba saab liikuda natuke. Ja ma ei tea, mis seal peal toimub. Me ei ole väga palju jõudnud ringi käia. Siin on mingi 600 paremaga reeglid, nii et võibolla saab siit poole tunniga välja isegi. Võibolla saab. Ja ma arvangi, et kell hakkab südaööle lähenema, et äkki me peaks selle printsessi koju viima. Äkki keegi ei pane tähele, et ta 2 päeva... Printsess tuleb peole viia. Peole viia või? Ja üks king ära kaotada, et võtame selle ühe ratta alt või? Paneme selle juustulõikur jälle. Et äkki kui me täna ta ööpimetuses tagasi viime, siis keegi ei panegi tähele, et auto oli 2 päeva kadunud. Nii muu seas, et kütsi on ka täpselt piiri peal, ma arvan, et viimased meetrit peab lükkama vist. Imeta sinna terminali, kus me leidsime ta sinna tagasi, et äkki nad isegi tunnevad puudus sellest. Ankur on teisel pool. On või? Jah. No ma ei tea, ma arvan, et nad ise hommikul... Voolikud peaksid välja tulema seal pikkates. Peaks küll ja ma arvan, et nad ise hommikul saavad selle paika panna. See nagu... Kaist võitnud peal? Võitnud on kõik seal. Kütus sai otsa, sorry terminal inimesed. Paak on tühi, ma arvan, et teil kütet jagub. Selle 60 liitrit ikka leiab. Oli tore, aga meie seiklused on selle kõrgaks läbi. Pange like, subscribe, kommenteerige. Ja lähme nüüd jala siit MTS-i ja koju. Olivas see alles seiklus, see on tõesti lähedal. Vaata, kui ilus öis need asjad.